الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد قال الله سبحانه وتعالى فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما Mauli mga kakasihin Allah subhanahu wa ta'ala, yari na isab kita niyo hakawiaksahan waktu hiatud namu maun pahadarat sin kamu sabarang sinabutan na hindi naman hadaira sin sambuangan pakahigad-higaran niya iban pakagwa-gwaan niya hiatud namu in pangadjian kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala pamanga anak apo namu matagi sumaud sin pangadjian bunga sin pag-iman. Haruman ini mga kakasih sin Allah subhanahu wa ta'ala ganapan na to na isab in pangadjian na to bunga sin pag-iman hantara sindua nagbunga roon kanila in pamarat saya sa bunal in pasugpatan sa bunal antara
sinipon iban tag-ipon. Amo na inaantara singguro iban simmurid. Nagbungaron kanila in pag-iman kabayaan si Mahasuci Mahatinggi. Mga kakasing, sinallahu subhanahu wa ta'ala, manghindua kita niyo sin sa taud-taud panghindua. Tababkal na impanghindua. Makapagang simbala. Atawa makapatangkis simmulka. Dahil nga Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sabab yan, panghindua si mga bariman sarum sa adlaw. Aula-aula na. Panghindua singguro pamurid. Panghindua si murid paguro. Panghindua si maas paanak. Damikian panghindua. Panuhod-suhod sin anak pamaas. Hinduan kita niyo si Mahasuci si Mahatinggi. Dua asim mga sila nakauna. Nagmustajab. Damikian bang natu'y panghindua. Impanghindua ini. Hasaba biyagad tanyo yung kabayaan sintuhan. Ba't siya nagdaak kato tanyo? Damikian mga tuan. Bang, aung kiarihil sinallahu ta'ala haumat na kauna. Hasabab sinangayo sila. In ummat ini. Wala piya pagkingking, piya pagbakul. Sinallahu subhanahu wa ta'ala. Bangaon hirihin niya ummat na kauna. Palawihon niya pa inhirihil ummat ini. Karena ummat kahinapusan, ummat sa taud-taud. Impanghinduaan nila, Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-maqsir. O Tuhan namu, naraak mo kami na ngayo kay mo. Ikaw insumbuhan ni wampuunan, singkatan pangayoon na mo. Ikaw intag-amulahi ka mo, na utuhan na mo. Suhurun na mo kay mo. Dulan ka mo yung pangayo na mo. Rabbana, alayka tawakkalna. Inisuhod na mo kay mo, pangayoon na mo kay mo, utuhan na mo. Ing kami katantanin ni. Magmaas magbata. Hatulakan iwambukon hatulakan. Impangayoon na mo kay mo utuhan na mo. Way pangandulan na mo isiw-siw. Way tukbalan na mo singkatan pakaradyaan na mo tunggal da isa-isa mo utuhan na mo. Tuhan, mahal ka na yung bulawan. Amin piagigilan, piagjangkihan sintao. Magpatauran bulawan. Mahal ka na inalta. Amun yung piagpatayan sintaon sa babalta. In pangayo yadto. Labin halka.
Sabab kaya sulayan na impangal ta imbulawan ng kawasa, way nakatawang hataw ripad law dunya. Hakutika sindua api ang ayo mo pa Allah Ta'ala. Bang mayan niya kada kabayaan niya. Wala taniw pi kada kabayaan taniw. Janji si mahasud si mahatinggi. Innahu la yukhliful mi'ad. In siya mahasud si mahatinggi, di siya mawaluwa perjanjian antara sinipun ibantag ipun. Janji niya ka. Ud'uni astajib lakum. Pangayo kamu. Ay sadya kamu mangayo harukain. Maita, di makarihi lindugaing. Simpiang ayo niyo. Di makarihi lindugaing sinsiuhod niyo. Tunggal day mahasud si mahating. Rabbana alayka tawakkalna. Ya Tuhan namu. Kay mura kami mangandun. Di kami mangandul haununu pekerjaan dihil mukamu. Sebab di yadto ka pangandulan. Alaika tawakkalna. Tuunda kami magsama-sama mangandul kayo. Ini karwa pangayo nila. Wa ilaika anabna. Iwan utuhan namu, harap namu damaun kaimu. Harap namu datumudju maun kaimu. Mangayu. Kamaapan, mangayu kaampunan. Panyo mga tuan. Nagampun, nagmaap na intao. Hakutika di siya maingat. Magpamaap, magpaampun pa Allah subhanahu wa ta'ala, way hikarihi sintao kay mo. Tani mo mga langgo nga agama. Mga nakapo na mo agama. Piarahan kita niyo sulat sintuhan, dahil nga mga sulat. Dua ahi papangindua ka ito tanin. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna. Pag-us-us kam. Mag-us-us kita niyo mga tuan. Para kala dakula injimatu hababaw singgumi. Nabalis kating kahalan di mangayo panagpapanjari pangayo hatao. Sining kaimpiyangayuan niya abnormal aun pagkakabus kataan. Kabusin alta. In original harap Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir. Hini katupang ngayon nila utuan na harap na mo damatun kayo. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. In kami rin kayo mo magbalik kami matungkay. Sa di kami magbalik matungkay mo, wang namuri mara impya ka mo marika. Mga tuan sa laksa na manusia na naikod nga dunya, na uno na ba, narani arabaha impya ka marika niya. Ba't sa babindun niya bukon paghulaan? Panglabay-labayan na to sa dyan niya. Intanda niya mataod na limabay, bakay taniyo, kampung taniyo, maumaas taniyo. Yadto na mga tuan, murul da kuman kita niyo. Aum pa rin mabaya murul. Si paistingga dawalong niya.
Di saan Tuhan ni kapagsipais. Bang mabut na yung pakadaran, bang mabut na yung janji, bang mabut na yung kabayaan sin nagpapanjari. Di kapagsipais. Na. Wa ilaykal masir. O Tuhan na mo. Harap na mo maun kay mo. Sabab sinawang biyeta mo. Marayaw paghulaan. Dahil nga sabi adto mga tuwan sa room sa adlaw. Iaasubo natin akal na to. Iaasubo natin kabuhi na to. Iaasubo natin kataan pakaradyan na baran na to. Bang harap na to ini pagkainiwan bang isiw kita niyon. Yan. Uno pa mga tuwan yung panginduan nila. Rabbana la taj'alna fitnatan lillazina kafaru. Waghfir lana Rabbana. O Tuhan na mo, mga yung naisab kami kay mo, suhuron na mo kay mo. Inlumi, si mga sila nagkupur kay mo. Tangkisan kami. Hari kapitnahan, hari kalumian, yung pangatod na mo, yung pangdungog na mo. Hari sumud palawm sinjantong na mo. Ingi si mga sila nagkukupur kayo mo. Bangaon dusa na mo, utuhan na mo nakauna. Waghfir lana Rabbana. Ampo na kami iwang papasayin dusa na mo. Kal na ikaw, utuhan na mo. In na mamalihala ka. Magbaya-baya ka. Habihanin dagbus niya mga tuhan, katumtuman na tuwing kita niyo, ipon tuwi sintuhan. Katumtuman ta niyo, inaba imano siya babaw singgumi ni mahiluhala. Maita, nanay ko di nga kabayaan sintuhan. Na, mga tuhan, imbunga sim pag-ima na antara singguro iwan sim muridi karwa na. Ini karwa. Halawm sinwalo. Hinagi singguro niya kanya na ubos na yung panagnaan. Kaya baita mo na, way kuntara mo tao, in kuntara mo syaitan. Na ini karwa uno. Ini karwa. Hindo mo kamo. In kabayaan sintuhan. Pag hindo mo kamo laong na sing kabayaan sintuhan, iatod ko yung kahalan sintao. In kahalan sintao. Yal'anu ba'duhum ba'da. Wayastumu ba'duhum ba'da. Kahalan si Mano siya. Magsukna pakaniya. Magsukna siyukna eh. Magpamungmung pakaniya. Amo yad tulong na. In sabab sing yad tulong niya, aslul hasad. Yadto siya hausulan, hapuunan, sin pag-igil, ibang pagjangkin. Naguruna mo. Hinduan mo kami sing kabayaan, sintuhan, betaan mo kami. Yarin biyog bukan kulong niya. Palman sin Allahu Ta'ala. Nahnu kasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Way pag-igilan, way pagjangkihan,
Way pagsukna siyukna eh. May tayad to. Nagbabay tayo na Allah Ta'ala. Hindo mo kamo. In kami parmansin Tuhan. In rejeki si manusia. Bahagi-bahagi na muna pakania. Aun mataud, aun tiyo-tiyo, aun sarang-sarang. Amin dia dunya. Nah. Hapal man lang nasintuhan ini. In pangadjian kuri, pangadji kurendi, taraktul hasad. Tinggalan ko na, in pag-igil, ibang pagjangki. Sabab in pag-igil, ibang pagjangki, harijiki dihi sin Allah Ta'ala. Hauno-uno naririhilan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mamupud. Mamupud karayawan, mangubus karayawan. Turayan tuan. Amo yan timbeta ni hagurun niya. Pagkalaw niya nagbayta na Tuhan, biyahagi ko na rijiki, pakaniya, aun mataud, aun tiyo-tiyo, na nagrida na ako ha, kabayaan sin Tuhan. Way na pag-igil, way na pagjangki. Bang mo taon ng kahalan, di matuha masana to, ni halambay, doa magtiyaw, nagigil. Magtautay anak, nagigil. Uning piagigilan, dirihilan kanila sinallahu ta'ala. Wayroon mawaya tiyo-tiyo, suway mataud. Na, imbunga sin pag-iman, hantara sing guru ibang murid, hapag hindo sing guru ha murid, hapag tayma sin murid ha guru, imuntungin guru, iban imuuntungin murid. Dahil nga sabab yan, bunga sin pag-iman, hantara sin murid, iban sin guru. Di hikaru-hikaru pangadyan ini mga tuan. Hipaghalulay sinji matuha masana to ini. Wayroon na mabaya tiyo-tiyo. In kabayaan mataud. Na ang paubos na beta sin Allah Ta'ala. Nahnu kasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya. Ubus na mo na biyahagi ing rijiki nila, ing kabuhianan nila riha dunya. Aun tiyo-tiyo. Aun sarang-sarang. Aun mataud, aun sa taud-taud. Kuyag ka, bihandag po. Ini kau tiyo-tiyo, kuyag na kau. Nasa kalin tiyo-tiyo di da kumuyag. In sarang-sarang di da. In mataud di da. In sa taud-taud di da. In kabayaan sin sa taud-taud kaniya nakatan. Wayroon ha tiyo-tiyo. Turan niyo mga tuan, dahil nga sabihan. Yarin ayat ha suratul Fajr. Baitaan kita niyo sin Allah Ta'ala sing kahalan si manusia. Kiarihilan mataud iwan sing kiarihilan tiyo-tiyo. Bang biya din indagbus niya. Pa'ammal insan, paman si mahasud si mahatinggi.
فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. Aun din ang mga manusia, apabila sila testingan tandasun sin Allah Ta'ala, tandasun siya sin Tuhan niya, jadi ninta tandasan pa akramahu wa na'amahu, dihilan siya guhit timbaran niya, tumaudin alta niya, tumaudin kakaya-kayaan niya, inahli niya yung katan pakaradyaan niya, pabiddaon sin Allah Ta'ala rin nga kaiwanan, mamung siya patuhan. Impamung niya yung kabtangan niya, tudyo patuhan. Bukun tudyo patuhan siya hiwaita niya in siya rin nga Tuhan. Aung keril kanya sin Tuhan, ini ni pamung niya. Payakulu Rabbi, impamung niya, la ala syukr, la ala alhamd, lakin ala al-fakhri wat takabbur. Bukun ini pamung niya, magsyukur pa Tuhan. Bukun ini pamung niya, mamuji pa Tuhan. Sa ini kapamung niya, pagtakabur. Pagbaita niya sindayaw niya, iwan sin iwan niya kiarihilan. Dayaw simbaran niya kiarihilan. Pangalta, ingat kawasa uno-uno na kataan kiarihilan. Nagin niya, payakula Rabbi akraman. Labay rin at takabur, ako na inilong niyang kialasan sin Tuhan. Nakabidda ako rin kaniyo. Pabaran ko, paalta ko, papakaya-kayaan ko, papamili ko, paanakapo ko, akulong ni nakabidda din kaniyo. Ha suratul Fajr. La ala syukr. Bukunin kaya pamung niya, alhamdulillahi rabbil alamin. Bina'matihi tutimmu salihat. Bukunin ito yung kaya pamung niya. Kaya pamung niya, bang siya nakapamung bihad to, laway na rin nga pag-abo. Ako'y nilong niya. Himpiarid da sintuan din kaniyo. Intanda niya, baran ko, alta ko, pamaybay ko, panubo ko, anak apo ko. At turayan to. Balikan ko yung ayat, hasuratul Fajr, fa'ammal insanu, idza mabtalahu rabbuhu, fa'akramahu, wa na'amahu, fayaqulu rabbi, akraman. Kabidda kulong na rin kaniyo. Yasin sa kaulawla siya yung pini, sintuhan, tao marayaw, yung katanya, tao mangi, da siya rin tao marayaw. Turan niyo mga tuwa. Yad tuwin hambuok tumpukan. Hinikarwa tumpukan. Wa amma idza mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahana. Ini karwa, apabila siya tandasun sin Tuhan, patiu-tiu ning rezeki, pasigpito ning kahalan, mamung na isab pa Tuhan. Uno na wahalong niya, intiungod ka ako sin Tuhan, nagkabiya-biya na ako yun. Aturayan to. Inambuhok piyag takabur.
Inamuk taksilo ning Tuhan, uno na baha, lang niya, intiungod ka ako, biya na hining kahalan ko, na uno na baha ako. Ahanan. Tuhan imbar iman, bukong biyatin pa mo. In nasusugpatin dyan tudyo pa Allah Ta'ala, nasusugpatin ang gauta tudyo pa Allah Ta'ala, di mabugtol, bukong dating pamung nila. Halawm kasigpitan nagsasabar. Halawm maluag ibang mataod, nagsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuad timpanindog si bariban. Nah, himukun bariman amo yadto. Ako rin nilaw nin napi sintuhan labi rin kanin. Nakabidda ako rin kanin. Baran ko nakabidda. Alta ko nakabidda. Kakaya-kayaan ko nakabidda. Ahli ko nakabidda. Fayaqulu Rabbi akraman. Kung nurabula kulong na patuhan. Ako imlawin dayo. Bukunin siya but niya asyukru lillah walhamdulillah. Hambuk tumpukan piya sigpit man piya tiyo maning kaniya namung na uno na balong na intiyungod ka kusintuhan. Imbar iman di mamung biyaddo. Di siya maglapal biyaddo. Sa inilapal niya. Lilla da ako Tuhan ko. Tatasan ko. Turan yung yan to. Hambuk na binasakit. Biasa sakit kimugda na tiap-tiap tao. In ahli na impiyong kaniya sin minig na. In ahli na impiyong kaniya karayawan minig na hambuk din nakapin. Impiyong niya karayawan din nga Allah Ta'ala. Inagisin nakapin pangayo kau patuhan, hambuk kau nabi niya, hambuk kau kalasahan niya. Inagisin nabi niya. Sebab bukunin piyuhong niya, kabantugan bukunin piyuhong niya ununo. Dirihilan ako nikmat sintuhan pilang katahun. Kapituan katahun. Yan pa ako nasakit pila bulan, pila tahun, masipug ako patuhan mangayo. Turan niyo mga tuan. Tatandasan sadya sin Allah Ta'ala. Na ini kau miskin, tiandas kau sintuhan, uno, magsyukur, magsabar kau, atawa maguno. Ini kau nakabidda, hindi nga katan, tiandas da kau sintuhan, uno yaon. Hipagsyukur mo pa Tuhan, atawa hipagwayang mo, ako na ininta umarayaw rin kanino. Turan niyo mga tuan. Na. Beriman, ingkahalan niya masigpit, mag-result na pamarayaw. Ingkahalan niya tiyo-tiyo, mag-result na pamarayaw. Ingkahalan niya mataod, mag-result na pamarayaw. May ta, bukun pabaran niya, iagad niya yung kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. May ta niya na agad yung kabayaan sin Tuhan, aun makusog doon kaniya. Sabda sin junjungan tani, alayhi salatu wassalam, al-mu'minu kawi khairun. Imbar iman makusug, makusugin uno. Makusugin amal sin atay niya. Makusugin pangahagad niya, tuman kabayaan sin Tuhan. Wala na lubatin atay niya, masusentaw way signal. Pila adlaw yan, nasusentaw.
Intakan niya tao. Namin signal dihil kay mo sintuhan, nausal mo ra. Kitalong na makatag, pa mga anak kapo, mayngkan pila jam, daway signal. Namin way na signal sinatay mo. Tudyo man panagpapanjari kay mo, nasusakaw at tawaway. Hangka dyan, mo'y signal sinatay mo tudyo patuhan, wala dunin iman, wala dunin pagtawhid, in ato sin iman, kufur. Nakupur ko ang kadyan. Wala dunin pagtawhid, in ato sin tawhid, sirik. Nasirik ka. At turayan tuan. Pahukuton tani, impalsog patan tudyo patuhan. Signal sininituan, matod nagkarukaan. In namungmung na. In nanukna na. In nagkasusahan na. Wailaw na signal. Signal patautagan na yung bakay niya. Na yung signal biyutang sinallahu ta'ala kay mo yusal mura. Na mga tuan. Nagbalik kita niyo. Bunga sin pag-iman, hindi singguro. Pamurid, bunga sin pag-iman. Kaya ingatan si murid. Nah, turayan tuan. Nahuno pa yung sugpat sinayat. Paman sinallahu ta'ala. Kalla bal la tukrimuna al-yatim. Ay nyo nabalikin hinangid to. Mangi hinangid to. Tiandas kau sintuan amarayaw rin ako makapas, nagwayang kau. Laong mukay mo. Tiandas kau hati-uti nagwayang da kau long mo, naununawaon na wayang kimugdan ka ako ini. Mangiid. Sa kawatuan, awang pasangi-ngi din dito. Awang pasangi-ngi din dito. Aminyad to, mangi. Tiandas siya hamarayaw, wala na raya ka din kabayaan sintuhan. Tiandas siya hati-utiw, wala niya raya ka. Na di naman dari walikan niya tudo sa rakula. Pagtawatan. Sa kawatuan, aong palabirin dito. Hinda siyon. Kalla bal la tukrimuna al-yatim. Hikay siya. Mangi pa rin dito, amo na yung tao. Biyabahadya niya in anak yatim. Yatim kampung niya. Masuukan niya. Biyabahadya niya. Biya din indagbos yung pagbahadya niya. Di niya pagrispi kaning kapatutyaon. Alta sinyatim kawaon niya. Pusa kahayatim kawaon niya. Ing kakaya-kayaan sinyatim kawaon niya. Nagbuntingal na inyatim. Hasabab sing kaagi-agi niya. Rasul sallallahu alaihi wasallam piulan sangan kita niyo. Hisiu-siu imbay aun yatim yaun kanya intaw hawayan tausul ka. Bang iagad niya yung kabayaan sinallahu ta'ala.
Nawang tausul nga iagad ning kabayaan sin Tuhan, hindi agaron kabayaan sin Allah Ta'ala, tauno. Nangani nimbaran mo, wang kau tauno. Ampen iagad ning kabayaan sin Tuhan, siya ta umarayaw, dahil diya dunya sambil paadlaw akhirat. Yan tayo mangudnam. Paman pa sin Tuhan, wala ta'adduna ala ta'amil miskin. Mangin ang bahadyaon niya, miskin, ay yatim, aun na sabi karwa. Amin tao, di manglapay pagkaun ha mga miskin. Di mangdaak magmura ha miskin. Sinaon suko niya, sinaon rejikit niya. Turayan to. Nah. Uno'y sabab. Mabuga siya timiu-tiu insin niya. Mabuga siya malamin sing kamiskin. Dua na. Ini katuway tululong niya hamiskin. In Rasul sallallahu alaihi wasallam daran siya pag-asubuhon si mga sahabat. Aun din nga mga sahabat. Ubus-ubus nila magnasihat, magpangadyalom si masjid, aun murul mga sahabat. Ya Rasulullah, awusina. Ya Rasulullah, puwasim pangadyaan na to dito ka ina, mabaya kami. Puasin kaya hindi muka ina advice kami. Ganapi kami, unin ka-advise muka mo. Sabda sin junjungan alayhi salatu wassalam, ini ka-advise ko kani usikum. Bukon usikum magbihan, umulaki mga tao. Usog marayaw long nento yun. Nag-usikum na. Usikum bihubbul masakin. Magwasihat ako kami ulasahan niyo yung mga miskin. Sa taud-taud hadis na may dihi pa siya. Inyatim iban si miskin. Haturin niyo pagkaon. Pagsadyahin niyo pagkaon. Maita, masigpit yung pamikil, masigpit yung intaw kaya sigpitan napikilan niya, kahalan niya, napahayang mo, pahayangon ka, sinallahu ta'ala, hadlaw ka na ka na. Tawabang kau masigla, dahil hindi pa dunya, sambil padlaw. Bang kau maus. Sa nakalan din usin tao. Kabayan niya pagduhal niya sinimbilop na kalunang ihubayaran ng kamilyon na maus. Yan. Tay manghudnam. Timbiyay ta kato tani. Bukunin beta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam lasahan yung dayahan. May karya sa lisin dayahan siya to kanila impuna ni panglalasa. Siya to kanila ni pangdirihil. Suway sila imingati siyun dihilan, hisiyun lasahun. Nabang mukyad to dayahan lasa ako, mahinang na yung dayahan niya maapdakuman, kuripot.
Dahil nga sa babiyadtuin Rasul sallallahu alaihi wasallam, hindi pa pala siya miskin. Bukundayahan. Naingkian siya nga natubi ang liya sa rayahan, aun long na ikarhil ka to, bang kita mga tumulak. Singkariya siya lindayahan naglalawag, sinisiyo yung karhilan niya. Sabab aun niya unpiamutang kaniya sinallahu subhanahu wa ta'ala. Maglag siya wang kanda siyo yun. Na. Wala tahadduna ala ta'amil miskin. Gamayan yung kakausin miskin, kulikun nila pa. Inaltasin miskin, kawaon nila pa. Aturayan tuan. Nah. Aung pasumunod. Bang mangin yadto aung palawingi. Wa ta'kuluna at-turasa aklal lamma. Nangaun-kaun sila. Magpasadap sila pagkaw na pag-inom. Sa bukong suko nila yung kaunon nila. Matagi sila, simbukon kanila. Suko nila, sila mabaya kamaynusan, di sila mabaya karagdakan. Unang katagihan nila, wa ta'kuluna at-turasa aklal lamma. Magkasadapan sila, magdulbaya sila, magpabutig sila, magpabitid sila. Sin bukon hulas sangsa nila. Pusa ka hayaon kawaon niya. Dilihilan kanya, pamin kanya, kawaon. Sin bukon tagsuko. Nah, tuan. Makug siya magkasadapan, simbukon ka. Ngayon kanya, maliso siya. Maliso siya, karagdakanin kanya. Ang kasuban niya rin arugain. Pag sa kalituan, way niya kaya sayuhan, sambil haram. Nah. Sambil anyaya. Simub na siya kimaun. Kaya sarapan na siya kimaun. Amin ulas siyang siya, niyari siya mabaya. Sabab mabaya siya sintumaud. Turayan Tuhan. Wa ta'kuluna at-turasa aklan lamma. Simub na siya pagkaun. Bukon kaniya. Aklan lamma. Di pagsumuhon. Na. Turayan tuan. Nayari hamasan ato ini mga tuan. Bang naturi paspasan ng kabayaan sin Tuhan, mag-double time kita ni imingat sin connection tudyo pa Tuhan, mag-asto na dyan tao, bangoy signal, di niya mara magbisara yung pagkahiniya. Tulaw na anak ko, hulaan si Pakyad to, may tayo ni, wayroon butig signal ini. Na yung pangaso, yung signal mo tudyo pa Tuhan, naguno na ka. But aon na aon, danan kau nakaingat signal doon hay ni. Hinduan kau sino. Kaya panjari kau sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nabangaong signal mo antara mo iban simpya panjari. Dia din na nagpapanjari. So yan tuan. Nabangin yung signal doon. Way pagigiloy pagjangki sabab nagbabay tayo Tuhan niya. Nahnu kasamna bainahum. Ma'ishatahum fil hayatid dunya. Biya bahagi-bahagi na muna. In kabuhianan nila. In rijiki nila. In kataan pakaradyaan nila. Ubus na muna bihagi. Sa kaliri mabaya sinun.
Dahil nga sa babiyanaw na bukmasa, nakapamungin Rasul sallallahu alaihi wasallam mga sahabat, hisiulong na mabaya hinduan ko si mga ilmu ini. Pakayon niya, iwan ni panghindu niya. Na, magtuitoy ng buk sahabat, akulong na Rasulullah. Hisiw yan, ni Abu Hurairah. Bantog ni Abu Hurairah. Bantog siya, imingat sin kabayaan sin Tuhan. Ampay naman siya natin ni bantog, magingat in tao, hantara sin tao. Di mag-ig, bang uninji matuhan, tara sin signal sin tao, iwan tao. Nah. Amin travel niya tudyo pakabayaan sin Tuhan. Di. Sa aming pagtulak-tulak niya pakabayaan sintoy iwan tao, di niya misan katumtuman magtug. Pag sayo niya, mga ruway room, naway na siya. Adlaw na hadya, ang panghatin niya. Sa kalidway room, na yaon na siya lilingkuran niya. Magjaga sin signal. Na. Aturay ang mga tuan. Naunin nagisin Rasul sallallahu alaihi wasallam Abu Hurairah. Duhala ni limam. Hamuk na nga mga siyabot sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kan Abu Hurairah. Kuyag sadya kaw. Warda bima kasamallahu alaihi. Kuyag sadya kaw sin bahagian kaya bahagi kay musin Tuhan. Kuyag sadya kaw sindirihilan, dihil kay musin Tuhan. Takun agnan na, ikaw na intaudayahan. Tuloy. Na yung pangasuko, kaya din ikaingat mo sin. Naway signal mo pa Tuhan. Yung signal mo rin, hindi. Amuin, hindi. Piyagtutuyuan mo signal. Ampay na Abu Hurairah pagbayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam bihadto. Asal da siya makuyag, magduruhuning kuyag. Sabab kaya ka napanay sa blugot, hungot, magtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala. Pendi masatay ni naluya na rin damisan kaingatan. Siput da sin jeep niya, siput da sin sakatan niya, siput da sin silpon niya, siput da sin lawang niya. Iningat. Yung siput niya rin namin siyang kaingatan. Sabi ito yung kay Bananway na siput. Kita ka ito. Kuyag sadya kaw sin uno-uno na bihagi kay mo sin Tuhan. Mataod pagsukul. Tiyo-tiyo pagsabal. Sabab Tuhan may nagbahagi kayo. Bangkaw kimo yagabi handag bus. Takun agnan nas. Ikaw na indayahan. Na indayahan ni atod na to jamar amasa na to ni hamuk da. Siyusim mataod siya. Sanda mangi usog. Minusog. Sanda mangi babay, ibang mataod sin. Misandaan sung na mapatay. Yung babay, ibang mataod sin. Aunda mabaya. Turayan, mga tuwan. Na. Amod yung kaya baita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam 5 taon ang buhok sa dyan sa buton. Ikaw na intaurayahan. Na intaon nagdayay natay niya patuhan, way kasusahan. Way kasusahan di hadunya, way problema ri hadunya. Intaon nagdaya, bukon kabayaan sin Tuhan. Halawang problema. Turayan Tuhan. Nah, dengan sabiad tu,
Patawron tayo yung pagpangadyi tayo. Ang pakita niyo rin masusa. Na. Bang manginay niya to, aong pasumunod. In sumunod, وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا. Di na siya lumasabaran niya. Di na siya lumasa anak niya. Inanak niya rin namin siyang kaingatan, bang hinda siyungan, kaya lupahan niya na. Intaod sinanak niya rin namin siyang kaingatan, bang pilain taon. وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا. Lumasa na siya haalta. Sinlasa. Di matabtab. Turan-tuan. Way nalasan niya pabaran niya. Way nalasan niya anak niya. Way nalasan na haisiutsu. Aula-aula na way nalasan niya kabayaan sintuhan. Inlasan niya hasinad. Biya din inlasan niya hasin. Magpatauran sin. Ya, sabi ato ayaw pari niya rin kanyara. Misanin bukon kanya, biya dagbus klimon niya kanyara. Kako sa sabab magpatauran. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Daya sabi alaw si mga tao. In uhaw tubig, pag inom mo sin tubig, kiyawlian nin uhaw. Amin lap-lap kaw sin uhaw. Pag inom mo ang kabaso, naig nin uhaw. Amin uhaw sin. Yan panakaw minom mataod, yan panakaw iuhaw. Di kaulian in uhaw sin. Kaya sabihan ng bariman, tubig siya dyan pag uhawon sila. Ang pinuhaw sin, di, sabab di kaulian in uhaw. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Way na pagparuliha anak, way na pagparuliha pakaradyaan niya, way na pagparuli niya sin kubul niya, sin lutuon niya katantan, in study niya rumadlaw, biya din magpatauran sin. May tapyang langan sintuhan yung magpatauran sin, way. Amin mataud sin marayaw. Mataud din katawang niya. Sa amin di makada kabayaan si mahasut si mahatinggi. Turayante mangud naman. Nabangin iri umalup in guru pamurid. Ibang misan umalup di magihlas pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumawa sadya gulalan. Kumawa sadya kabantukan. Na mag-agiad na sinji matuha masa na tuwini. Bang sayuhon yung mga educated, amo na inuhan sin hikasanyang sin community. Yung mga educated, yung mga professional, sila na yung makapasanyang sin. Sakali sila inuhan sin bala. Turayan mga tuwan. Sila yung nakadestroy. In majority, ang paisam nakapin. Na. Uno pembeta kato sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kaya nga subuhan na yung mga sahabat. Bang sayon subay sahabat yung mga suba Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sa siyanin na nga subo. Hindak busin pangasubi ay. Kaingatan niyo ka. Na yung mga sahabat, wayron galaw-gaw. Nag-aadat sila waran nila. Nag-aadat sila pangdaig nila. Nag-aadat sila panabi nila. Aula-aula, nag-aadat sila patuhan nila.
Nagi nila, Allahu a'lam. Allahu wa rasuluhu a'lam. Bang nilari kaingatan, yung pamong nila pajunjungan alayhi salatu wassalam, bukun arut-arut, bukun abu-abu, naong niya, makaingat dahan, Tuhan, iwan sin rasul niya. Sugma dayaw, way vihandayaw sin jajawaban. Hindi ka to, katukuran ko sa laon. Mengkan bukun bunal, puting, hinang-hinang niya dya. Nayanari sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, atadruna mal muflis. Kaya ngatan niura ka, bang isyu na bankrupt. Nasama-sama na. Yung nakajawab mo na, amin magbe-business. Magtatausin. Noong nga Rasulullah, pangati na mo sin bankrupt mo, please. Amin tao matawd sin. Tiyataw, ibang bukon tiyataw. Amin pagtawon sin bata, bago biyaw na bankrupt. Inagisin junjungan alayhi salatu wassalam, bukon amo yadto. Kiubla ni mga kuhan, kaya baguhan sila. Bating pangati lang amod to. Sambil lama sana to, ibang na to asubun, kaya nga tamo rin na bankrupt. Magsama-sama, usog ba, may maas bata, sa kalirungin ang sir. Inagisin Rasul sallallahu alaihi wasallam, impagyanon bankrupt, bukong biyasin beta niyo yan. Amin mga ini, nagsasambahayang, nagpupuasa, nagjajakat, naghihinang, nag-aamal singkatan ni amalan, magbayad siya karayawan, hadlaw susungo, ni pamayad na pahala, sinsambayang niya, simpuasan niya, sinjakat niya, singkatan ni amalan niya, pamayad. May taon inutang niya. Siya tamahaja. Namumungmung haon. Nang lilimot haon. Namiminasa hayaon. Nakadi ko no yan. May utang nga utang tuan magbayad ka. Akajamala haja nangangawa siya sinyaun. Wadarabahaja namiminasa siya haon. Kadi ko no yan. Yari hamasa na to ini. Bukon pahat nagbinasa, nagpatayan pa, nagbuno pa. Way na makasulot simpagiluhala. Pagsulig sim bata-bata yaon patayon da. Kaya tayo kulong na sinuno. Hipamayad niya hadlaw susungon. Inaigil niya, hipamayad niya puasan niya. Kaya kawaan niya sin, hipamayad niya, kung na sin pagbayad. Inalimot niya, katantan niya ito. Bayaran niya simpahala sinibadat niya. Na mataod kaya utangan niya. Naubos na piyamayad, awang pabayaran. Nabiadinon na. Turihat syai'ato. Kawaun na inni sinyadto. Bang aun ngi ampay kadtukan niya. Hitilo na madtukan niya.
Hikadto na kaniya katantan, ang panasya, hitilakbo pa pinal ka jahannam, waliyadu billah. Turan yung mga tuan para kala, magkabuka, para kala sa lagu-lagu, sa gawa, pagkaway signal na to patuhan, pagkaway nag-alupin muri diwan singguro, wala na to kihatian yung mga biyado. Magliki-liki sa dyan mga imagdurungo. Sa babamuk ng panghatin nila sinabankrupt, amuin, nauos na yung sin tiyataw bangko. Diban tiyataw kay kadikaran. Piyamayan. Nabukuntuan, amuin taw nag-ibadat, sa naghinang mangi. Kapag kahiniya. Dahil nga sa babian mga tuwan. Kaya ita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam aparman sin Tuhan. La yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun. Di tuod magsali. In dua ini. In makaingat. Iwan sindi makaingat. Na. Pagkari magsali, tiwagila ka to taniw marayaw in maingat. Aula-aula na maingat simpagtuhan. Dahil nga sa babiyad to, mga tayo mangod na mo. Mga anak ka po na mo atiranan. Taad biton na mo ka mo. Pakabayaan sin Tuhan. Di na mo ka mo taad biton, pakabayaan sin kita niyo pakanya. Sabab kagunahan na to'y pag-enjoy ang kabayaan sin Tuhan. Ampay ang kabayaan na to, wala na to kaya pag-enjoy, kaya pag-igil, kaya pag-jangki. Nag-enjoy na yung katan, kaya panjari sin Tuhan, sindirihilan kanila, hakuti kayong kita ni uway. Magduruhon yung pag-igil ang pag-jangki. Magtataas yung pag-abbo. Hinakaw na yung bata-bata bukunabuhan. Himbihawon maabo pa yung bata-bata na yung sinina. Hinduan sinina. Hinduan sinama. Di pa misan maingat magbadyo. Kapag badyoon na. Turan niyo mga tuan. Nari nga sa babiyad to mga tuan. Imbungas yung pag-iman, hantara, singguro, iwan murid. Dakula pakaradyaan. Kaya sanyang si Mano, si Hababaw, singgumi, hapasalan sinilmo. Samantara, wala duuning kabayaan sin Tuhan. Misan pa siya ilmo. Mabankrupt siya rin diya dunya, aula-aula na mabankrupt siya hadlaw akhirat. Biya ta sin Tuhan na palman niya hasuratul fajr amin ayat biasa na tukain na wa tuhibbunal mala hubban jamma. Wa inalasan niya katantan piupok niya na hiyataman niya na inlasan niya hasin. Naturan niyo mga tuan. Na murah-murahan. Mga anak kapo na muhatiranan. Magunung-unung kita niyo. Hakabayaan sin Allah Ta'ala. Uuhun ta niyo. Inatay na to patudyohon pa signal kabayaan sin Allah Ta'ala. Uuhun na to. Impito ang gauta baran na to. Paagarun hakabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab mga tuan, adlaw susungin. Aun hawaran taniw ini, mag-against kato taniw. Hapalman sin Allah Ta'ala, Suratu Yasin. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim, wa tukallimuna aydihim. Hadlaw yan, bukun adlaw dunya, bukun bihaw, na adlaw kana.
Kluson na sintuhan, tambulon na yung simud, di na pabisyarahon. Kakausan sintuhan, pabisyarahon, inununo pya panjarin niya. Watukali muna. Paman sintuhan, pabisyarahon na muna. Inuno. Alyadan. Pabisyarahon na mo indua lima. Pabisyarahon na mo indua siki. Nah, di kang kublaan. Pag-uusin bisyaran niya, against kay mo. Pamanta kay mo. Pabisyarahon indua mata. Al-ainan. Mag-witness yung mata tudyo patuhan, sin wala siya iusal pakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bangyan di mag-alop, imurid iwan singguro. Magtigum-tigum, yung pag-aram hama sa ini. Magsib-sib, yung pag-aram hama sa ini. Sinaun sulat kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Mga tuan, yari kita ni Muhammad sa hulihan na simmasa. Balikan taniyo piyavidda si mahasut si mahatinggi. Indirihilan ha ummat ini. Wala kiyarihila ummat na kauna. Pagkaon, pag-inom sa sakatan, pamaybay. Magtaklain tao, bang makita building malingkat. Sa kisablong nin, dayaw sinulay ni, malingkat sa demang. Imirug sinhinangan, si Mano siya. Sinimano siya ang nagpapanjari kanila. Sarawa. Yung pagpaibog sin Allah Ta'ala. Wala na liya mo din piya panjari niya maghinang. Amun tiyatara mahadlaw ka na. Tiyo day magsabot magsibahat. Sa magtaklain tao. Lingkat lang na sim buildingin. Siwalong nin. Nakadesign hain. Amin nagdesign kanila sin lupa nila, sin pagpapanjari kanila, sin taas nila, sin... Ano nga sabi at mga tuwan? Bunga sin pag-iman. Hantara sin guru, iwan sin murid. Kagunahan taniwa kabuhi taniwa. Iwan kagunahan taniwa adlaw kana. Insyaallah ta'ala, di kita nyo babankrupt na hindi. Bang natuyamalan, in pag-amal, kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tanto to, di na to kaamala na kabayaan sin Tuhan. Bang di mag-alop, in guru, iwan sin murid, in alupon nila, sulat, kalam si mahasut, si mahatinggi, tub-tub na jarid to, mga anak apo na mo, salam dua anamo kaniyo katantan, murah-murahan. Pahayangun sinallahu ta'ala yung pangatayan taniyo. Pahayangun sinallahu ta'ala yung kabuhi taniyo. Matay taniyo. In kabayaan niya, marata niyo. In piyapa kato taniyo maripadunya. Marata niyo paadlaw kana. Nas'alallaha subhanahu wa ta'ala at-tawfiqa was-sadad wa an yaj'alana hudatan muhtadin wa an yaj'alana minal faizin wal maqbulin innahu sami'un qaribun mujibud du'a wallahu a'lam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.